Hello guys, sari kaham jotono, phungo nai tongkha khe phung kaham, sari nai tongkha khe sari kaham jotono, lamsogo, ani Tripura Production vlog nai tongnai khapani ani subscriber rokno, ang tini ani vlog rok khaijaya, ang tini vlog khainai, kisa vlog khainai. Na, ang ta tini berainani ya, kunu berainani vlog ya. Tini khlai mai mui songmani vlog. Like, lamsogo naitongdi Adi Tripura Production vlog ni bisingtwi ang tongo norokni Adi Tripura. Khulumkha jotono. Ang tabuk mui songnai, nono ang phunuknai, naitongdi. Soya kare skip khe kare naidi, ang barkha mai mui song, tabuk khai mai mui song, tabuk khai songya ta, tabuk mui rok song, naitongdi Adi Tripura Production vlog no soya kare. Tei chwng tabuk mui song nailaigana. Guys, tini ni mui khnalai aro jak swngnai, tauya thek, tauya thek chalainai chwng tini. Tabuk khlai ang tauya thek bukur khui tongo, tauya thek. Tabuk le swnamwi tongo, swnamwi tei tabuk joto ready wngwi paiha. Ready wngmani pore tabuk khlai ang. Tabuk khlai, pumpkin green, pumpkin green swnamnai, pumpkin green bai chwng songwi chanai. Pumpkin green naidi, swmri, swmri kakrang, swmri kakrang bai chwng songwi chalainai. Tabuk khlai ang swmri swnamwi tongo, swmri swnamwi ang ready wngkha nalai ang samung sorok rwnai. Tabuk khlai, e bwchwlwi rokno chwng, e buphuru rokno chwng rai khibinai. Tabuk khlai pumpkin green cutting khlai tongo. Cutting khlai bwswk naithok naithok khlai cutting khlai ha ang. Tabuk ang sornai. Sormani pore, chicken masala rwnai. Masala kom khe rwnai. Masala kom rwmani pore chwng tabuk nalai, kisa sa, adalak paste, adalak paste rwnai. Kisa adalak paste rwnai tabuk. Nai, kisa sa chwng, chili powder bo rwnai. Colour ni bagwi. Nai tabuk nalai, tabuk lai som rwnai. Som bo, adha chamos ba songnai. Kisa sa. Tabuk ang silik rwnai. Tabuk lai thok rwnai. Chwng thokom chago, thokomni bagwi thokom hwnba mui taste o. Tabuk khlai ang, gas o ang muitu bok sai paiha, naidi. Mwthang lai chwng tamo chwng borok aswk sa nokna details phunuknai naitokdi skip khaya karwi. Chini Bible o swijak tongo, sakno hamjak tei buino bo hamjak di hinwi. Sakno hamjakjaknai muchuk jaha hinwi swkang beno hamjaknai nangnai. Hamjakma kwrwi hinwi tabukni dino kunu dino chukya. Guys, norokni hamjakma nanga, norokni support nanga. Hamjakmung rwdi, support rwdi ani katal channel no subscribe khai bell button no click khai notification no mannai jat. Bai, tabuk chwng chini mui nai gana baraijak. Oh, bai sa. Ani mui. Tabuk khlai muitu karini wngha, muitu karini wngmani ba ang coriander rwnai, coriander rwha, coriander rwi paimani pore kisa phwngwi. Guys, tabuk khlai, mai chanai achukjak, tabuk khlai mai chanai, naidi ani mai, tabuk nungma, back camera bai phunuknai ani mai no, ang tabuk mai chanai achuk tongo. Mai mui muni pai, tabuk mai chanai achukjak. Tabuk back camera bai phunuknai nungma. Tabuk khlai back camera bai phunuknai tongo nungma ang ani mai. Camera se hamya, light rok bwswk chwngya ni bagwi video rok quality hamya phano mano. Naidi. Bwtharnai se na. Muli bai tauya thek. Liver kusa khe liver. Oskat mani. Super ekdom. Oskat thawo. Kono ba sade ar khai ba se somai. Guys, tabuk lai mai twi chai paiha. Imo horni video mane ba. Je hor, hor nai tongnai rokno la hor gam, sal nai tongnai rokno halai sal gam, phung nai tongnai halai phung gam. Jotono sal gam, hor gam, phung gam. Video swngo wngsinai. Jotono bye bye, tata. Malainai next.